pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? Regalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Mga tugang, good morning! Yan, feel na feel. Pasko at manigong Malipot na ang panahon. And yan, mayroon ng mga feel ng Pasko. Narinig na. Mga tugang para po sa ano. Sabi kan, every day is a Christmas day. Ha? Hindi lang give love on Christmas Day, but give love every second, every minute, every year, every week. na lata. Sa gabus na oras. Technical side, mga tugang kasabay niya to, Ronald Baldo, mantang niyaon sa DCGB Social Media Department. So yung mga IT. Sina Richard Astoros and Tricia Marilitana. Naon man sa Production Assistance Center. Kung kuya pong Angel, Angel Mustaza. Ako po sa anong lingkod, Mardila daing iba, sadit sana, pero tiyan. Sa luwa sa mga Campus Patrol, sa padagos pang pangalap ng mga istorya, tanganing may balang ibog sa banuan na sinampukan ng mga turog sa pansitan. Medyo alipot ng iribanan ta, mga kapatid. Biyernes po nganyan, every Friday, nakakaibanan ta po pag alas 11 hanggang alas 12 ng udto, ang sa mga amigo from the Department of Trade and Industry sa usapang consumer at negosyo. So, abangan po ninyo yan. Aram mo na, papasko na. Magiyang kita kan mga Noche Buena. Tapos yung nagralawagan sa klase, yan, mayroon na tayong mga giya noon na ibinigay para po sa tuya ng mga, anong tawag nito? Mga school supply. And siyempre sa iba pang barakalon. Now, Pasko ngunyan, so baka magiyang kita kung anong mga pwede nating pagnegosyuhan lamang. Okay, mga kabayan, di na tayo magpatumpik-tumpik pa. Dire-diretso na sa mga istorya halipod dyan, mga tugang sa luwas. Nasa linya na, ang mga pag-iriba ready na. Hans Galero, nasa linya. Hans, good morning. Merry Christmas, mas kami. Merry Christmas, Sir Mar. Merry Christmas sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, siniguro kan gobyerno probinsyal kan Albay na mapaabot sindaning tabang sa mga saradit na parasira na yaon sa Albay o West Coast. Apektado man kan mga nakalihis na lao dahilan sa paros habagat. Ini ang sinabi ni Gobernador Noel Rosal kung saan dahilan daw sa habagat na nagdadaranin makukusog na alon asin paros dahil basta-bastang nakakapasiring sa kadagatan ang mga parasira lalo na ang gikan sa uwas, piduran asin libon. Dahilan sa sitwasyon na ini,
nagdesisyon ang gobernador na magpaabot ng relief goods sa nasabing mga persona para masustiniran lamang ang oral daw na pagkakan kan mga inisagkod na dai pa basta-basta na nakakapagpalaot o nakakasiraan na mga nasambitan ng persona. Sa ngunya nagprovisa man ang gobernador na tulos-tulos tindang ipapaabot ini lalo na sa nasambitan ng lugar dahilan sa ini talaga ang apektadong mahay kada best na may kalamidad o kaya yaon ang presensya kan habagat kung kaya nagkikipagtabangan naman ang opisina kan gobernador sa sanggunian panlalawigan kan Albay para tulos-tulos na maproseso at pagbariwas kan relief goods. Diit na pasensya ang hagad niya sa mga residentes kan nasambitan ng lugar, partikular na sa pamilya kan mga parasira dahil sa kaipuan ini proseso sa magkakanigong paagi pero sinabi niya na makakaabot man ini tulos-tulos sa nasambitan ng mga lugar. Yan tayo, Sir Mar, na informasyon, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Sa dagdag niyatong istorya, mga tugang hali po dyan sa luwas. Ito, matagal nang dapat na nabibigyan talaga. No? Actually, ito pa, yung nagiging problema kan mga kababayan niya to na nagsira, no? Ang trabaho nila sa dagat. The moment na nagkagawa bagyo, o maski ba kung bagyo, abagat sana, o may gale warning, tenga, ang sada pong dilihensya. Hindi makakapagpalaot. So, anong alternatibo? So, sana apwera dyan sa mga relief packs, mag-ibuan ng programa kan Agriculture Department, Fisheries Section, kung anong alternative na livelihood ang pwede sa oras na natenga sa pagdakop ng sira ang pwedeng mapagkakitaan ka sa mga parasira. At tayo po yan ang nagiging, para maging sustainable ang living. Kaya na naging problema, not only in Albay, but all over mga tugang di Bicol region. Nasa na ko ito sa Cam Norte, nasa na ko sa Cam Sur, nasa na ko dyan sa Sorsogon, and then back sa Albay. Iyo, parehas ang problema. Pag uminabagat na, sirong, gilid, nga. Kung na'y magaling abagat na wala. Di ba? At least kung yan, hindi po sa Albay, may relief na itaw. Pero sana magibuan ng long term program tangani po na maging sustainable ang sa inda magirari na paghanap buhay maski dahil sila makalawod. Alright. Dagdagan tayo ng istorya. Joshua Bino nasa linya from Daraga. Malapit naman pista sa Daraga. Joshua, good morning. Please come in. Yes, good morning Tabi Sir Mar. Good morning man sa mga paraan tabay. Umuwi ka na baby, di na ako sanay ng wala ka. Yan Tabi Sir Mar, ang lyrics kan kanta na posibleng maging tinsong naman kan mga Daragenyos maabot na September 10 aldaw iyan din Sabado. Bakit sa orange and lemons? Iyan Tabi Sir Mar, matapos na anonsyar na kasuudma ni Daraga Mayor Awil Maddo na matugtog man ang kadigi sa banwaan kan Daraga ang OPM band na Orange and Lemons. Kapit na Gis in connection para sa selebrasyon kan fiesta digi sa banwaan kan Daraga. Dainin babayadan ang mga residentes at sindigibon ini sa Duterte Highway sa Barangay Busay. Kung alas 6 ang banggi kanasabing aldaw. Apwer kayan Tabi Sir Mar, nagkapira pa ang mga nakalinya na aktibidad sa 11 aldaw ng selebrasyon. Formal ining pinunan kan nakalihis na Agosto 30 sa paagi nin sarong banal na misa asin prosesyon. Asin ngunit na aldaw, iyo ang talent presentation man kan Kalipi Queen. Pero ining puro padyan Tabi Sir Mar, asin susundan inin man lain-lain pang aktibidades oro aldaw. Iguanin mga pageants, bloodletting, tree planting, LGU Sports Fest, job fair, motor show, drag race, skateboard competition, asin iba pa. Darakan mga aktibidad na ini, tiglalauman na madaragsat na naman ang mga residentes kung kaya ang patanid ban kan Daraga PNP. Susog sa naon ng bita niya to kasubago sa report na mahigot manindang ipapautop ang pagpapasunod sa health and safety protocols bantang kadakol man kan sa indang mga personahes ang itataltag sa palibot tangan masiguro ang pasi-orden. Narin iyan mangyayari Tabi, Joshua? September 10 Tabi, Sir Mar. Mangyayari, di ang maging team pa lang hanggang kailan? Roger, umuwi ka na baby. Umuwi ka na baby, nang wala ka. Mangyayari. Nangyari, ala ba ang intro? Labis na naiinis. Yan mo tabi, na pizza na yan? Jeez,
Pizza G's, ayan. Para yan sa handog man ni Mayor Awin, libre. Para sa mga daragay nyo. Di after the fiesta na yan. Roger, tabi, Sir Mar. Ayan. Ayos, okay. Yes, so yan tabi, Sir Mar, para mientras, masasaligaan mo na si Jose Marichan, sarong Aldaw Mansana. Ali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Ayan, mga tugay po ang report ni Joshua Bino. Ali po niya sa Banwang Daraga. Duterte Highway ang venue. Kaya po na magiging konsyerto kan Orange and Lemon. Featuring the Hanggang Kailan. Ayan, di ba? Yung po na sabi ni natatandaan ni Joshua, umuwi ka na baby. Bangyari. Alright. Mga kabayan, sa mga miyembro na nakapangaran sa bill, magkaratindir ka patanganing masabutan ang mga sitwasyon sa aga. Ang registration is 9 o'clock, but the program proper will start by 2 p.m. Okay, so yun po yan tabi. Mag-atindir, makiaram ta ang aleko sa konsumidor yan. Tanganing masabutan kung saan kita paduman. Anong sitwasyon, anong pwedeng maging desisyonan, tanganing kung ano man ang maging resulta, mahamis man yan umapait, di pagsarabay sa bayan ta, di ba? Okay? Alright, dagdagan tayong story, halip po niya sa luwas. Nasa linya mga tugang si Luwens Borse Barzena. Luwens, please come in. Good morning, Tabi Partner Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta, dai dapat ninipaghadit ang mga dai na i-text kana DSWD Region 5 na nagmamawot na makakuha ng educational assistance via AX o Assistance to Individual with Crisis Situation o AX. Alagad na paisikan sa indang lokal na gobyerno na magpasiring sa mga nakatalaan na payout centers. Iniyan ni pinagunambitan sa DCGB News the DSWD Region 5 spokesperson Giselle Mesa na wala man yung problema ang siring na bagay kung dain na paisi halimbawa via text message kan sa indang opisina. Basta nakalista sa lokal na gobyerno na makakaresibinin siring na aldaw asin naka-schedule sa nakatalaan na aldaw asin kondusir o kaya nagpartisipar sa online appointment via email. Ikaw man ang ganin mga naili akong mga lista na pigpapaskil sa Facebook page kang mga lokal na gobyerno na unang yung mga personang ini magdurumang ka mo ngayon sa Sabado, may petsa, tapos may oras kung anong oras. Roger to that. Iyan palan, valid palan yan. Valid yan, Tabi Partner Mark. At may mamtakan Sabado, sa pag-subaybay kan DCGB nyo sa payout, Tabi Partner Mar, may mga nagrereklamo duman na nakalista ngaya kami sa LGU, particular sa LGU kan Kamalig, alagad day man niya kinag-text, alagad sigun kaya mesa, day man daw yun problema, magpila, ta iyan, official iyan na datos, tahali man sa na iyan sa sindang opisina na ikinordinar sa lokal na gobyerno, ngani na mapaisyan sa inyong mga constituentes. Iyan, pero dapat ang source ninda, yung kung bako mismong dinumanan o pinaisikan lokal na gobyerno, ipinost sa Facebook page kang gobyerno. O tabaga kung ipinasa naman sana, ay naku, may problema tayo dyan. May iling man daw Tabi yan, Tabi Partner Mar, buda sa mga official na mga page na o mga outlet ka na LGU, dapat na magsubaybay ang mga gusto na makareceive na nag-participar sa online appointment. Roger, okay? Anday akomodaron, tigo otro girare Tabi Partner Mar ni Mesa, iyo ang mga ma-walk-in na mapirila para magkuha paki-appointment na day nagkuha sa online. Yun, okay. Dahil nang walk-in dyan. Dahil na ta, abo na ninda maotro, so nagpaaraga baga, dahil panganing mga alas 8 pa sa nambanggi, nagpirila na, tapos inabutan pa sindanin na hapon, kaya iyo iyan na mangyayari, abo na nindang mangyayari ang siring na bagay, kaya iyo na yan ang sa indang naiiling na solusyon. Sa Sabado, kung matatandaan, malilipot, malinaw asin hubilyar, ang tatawanan sa AX Payout Office sa Gaisano Mall, digdi sa Ciudad Can Legazpi, asin ang mga beneficiary sa tabako City Hall Building, 5th floor, ang natatawanan ng payout digdi sa probinsya kan Albay. Ayan. So mga taga-tabako, duman sa tabako.
Sa Tabaco mismo. So, mga taga Malinaw, taga Ibulyar, tsaka sa Impasaro, Malilipot. madigdi sa Gaisano. Legazpi. Sa may Gaisano. Sa Gaisano, Pacific Ayan, Mall. yung opisina ninda dyan. Roger Ayan. to that. Kung day yan kamo dyan, day na kamag dyan. Oo, buda, kung day ka man nakalista, o kaya day ka man na text, day na magsayang ki panahon. Yan, sayang ka pamasahe, sayang ka oras. Oo, Magalat Roger, na sana. Correct. Okay. Oo, saro yan tabi partner Mar sa iilingon man sa Sabado kung na talagang nagdarangog man ni Marahay na mga kababayan niya to may kinaraman sa abiso kan DSWD pasigon sa sainda istrikto sindang masunod sa polisiya na dai sinda maakomodar ka na dai man nagpa-online appointment. Okay. Oo, Roger. So yan tabi partner Mar magadagdag pang istorya aliligdi sa luwas. Ako po si LBB. Thank you very much, Luans, partner. Yan mga dagdag natong istorya from DSWD. Mga paglilinaw ka mga polisiya, patakaran, tangani pong day kita magkawaragas. Magsurunod sa natabi, disiplina lang yan at saka respeto. Yo. Kung wala tayo sa lista, wag nang pumunta. Kung di tinawagan, wala sa lista ka munisipyo, wag nang pumunta. Kung hindi nakalista naman sa pig-announce ng munisipyo na dapat magduman sana, dahil na magduman. Dahil na po tayo makakuning walk-in, sabi kan DSWD. Okay? So, pigpagi lang sa online ang mga appointment nila dyan. Alright. Papa Mar, may bago ba na patakaran ang DepEd sa pagsuspindi ng klase? Ay, Garoigway. May ipinalawas na order na pirmado mga tugang ni Vice President Sara Duterte na iyo po ang nagsisirbingon yan na Secretary kan Department of Education. Kakaiba ito eh. Ha? Ito kapag ngaya ang sarong lugar apektado na mga tugang kan signal 1, 2, 3, 4, 5 kang pag-asa sususpendiron na ang klase sa sarong lugar. Base yan sa DepEd Order 37 na pinirmahan ni Vice President as in Education Secretary Sara Duterte Carpio. Sakop kang mga polisiya roon sa pagsuspindi ng klase as in trabaho kada bes na may storm signal. Yan, number 1, storm signal. Pandawa, rainfall. Kung may rainfall advisory, di ba? Liba ngaya yellow, orange, red rainfall, may corresponding na pagsuspindi kang klase. Pangyari, no? Linog as in pagbaha. Ayan. Dahil klase, ang mga estudyante kung magpaluwas ng yellow, orange, red rainfall as in flood warning ang pag-asa na nakakasakop sa indang lugar. Ubata baga ang mga pag-asa, ang araw kayo ni, ang pag-asa minapaluwas kayo mga 2 hours before mangyari. Di ba? 2 hours before mangyari. Iyo yan, ha? Kung nasa eskwela na ka mo, ang sabi kang direktiba na ngaya, automatiko na suspended ang klase. Ha? Pero dahil sakop mga tugang kang direktiba ang mga private schools. Yan. For public schools lang po ito. So mga private schools, community centers, state and local universities and colleges, dahil ang sabi po kang Vice Presidente as in Secretary kan DepEd, desisyon na iyang kan mga manamyento ka nasambit na institusyon kung masunod sinda sa polisiya kan DepEd. Ayan. Now, sa panahon ng linog, sabi kan DepEd, sususpindi ron sana ang klase kon pigdeklarar kang PBOX ang intensity 5 pa'y taas sa sarong lugar. Pero, may poder mga tugang mangirare ang mga LGUs na magsusundir nin klase kung mababa sa intensity 5 ang PBOX earthquake intensity scale. So yan po tabi mga pagbabago. Siguro pag may eskwela na ipalinaw tayo ni sa DepEd anong mga magang sistema taon ang malibong nagdining at matinidining rainfall advisory. Di ba? Pag may rainfall advisory, halimbawa yellow, orange, and red, makusog na mga pag-uuran na pwedeng magdara ng baha, kaya iyo po yan. Although ayan mga rainfall advisories,
Pipalos po yan mga 2 hours bago mangyari, no? Tapos kung may thunderstorm, yan, mga naalas man lang mga pirang oras. Okay, so anyway, halatunta na lang, no? Ang mga magiging pahayag kayang kang DepEd. Pag may klase na po, may opisina na, no? Taon yan kaya tabi, di sa Monday na. Ipapalop na ni Lowens, papalop yung DepEd Order number 37, yung mas maliwanag sa inda kung paano ba yan. Tanganin na maging maliwanag. So, hindi na lang storm signal ang pwedeng magsuspend ng klase ng eskwelahan, kundi maging sa linog, mga tugang, maging sa rainfall advisory, as in flood warning. Kapag may mga nyakong po yung presente yan sa sarong komunidad, bawa sa Ligaspi nga yan, inanam sa arog ka yan, automatic masuspindi sa po klase. Iyo, okay. O, kung inabot man, halimbawa nasa eskwelahan saka nagluwas yung pag-asa kang siring pong advisory, automatic mga tugang suspendido mo sa klase. Okay, so linawon ta na lang yan sa pag may klase na po tabi sa masunod na sa masunod na simana at holiday kaya ngunyan because of Ola Day, no? Happy birthday kay General Simeon Ola, the last general to surrender to the Americans. Yo. Okay, o paano mga kapatid? Sa pangarap ang bilog ng tropa, ako po si Mardela, dahil iba I will be back mamaya alas 12 hanggang alas 12:30 sa Bareta alas 12. Abangan po, masunod na usapang consumer at negosyo with Ate Bem Berango asin kang mga pagiriba. Sa inyo po, thank you, bye-bye. Calm before the storm.